Salam. Selamat hari Minggu ma dita sasudina. Adorakso tamulai acara panminggota martangyang mahita di Bogasan Ratawi. Amin. Mari dimitasan bukede sada 25 ayat sada ayat 2 jongjong mahita. Mari tehite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi porbadia na tua palangit do tanoon. Amen. Marolopolop tu debata maho alisadok tanoon. Edon hamuma hamuleon ni guarna marmulia baik kamu puji-pujianna dok kamu madok debata tung nasok kaldo akka bambahenamu binayan ni hinatimbul ni gogom iko marsobba to akka musum. Haleluya. Martangyang mahita ale tuan debata suruh matod di perbadia turohanami asa tarapul stu rohanami mari tehite haheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus jala asa salam gadda haporson nami mari tehite pakringon namangolu asa toktong hingot hami na hehedo hami musesian namate songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung hehesian namate. Amin. Hudul mahita.
tema pati di minggutta sadarion i mana nene siya pati parjolo dohot lapatanna pati parjolo ahu do Jahoba di Batam ninna di Batatta dan jadi marakup au bainommu di Batam dia do lapatan ni odo ikonu biar rohatta jalau molong jalau pos mida di bata asamida nasana dong atong rak medugo matu di bata lamang ulau no partu patik nai ale tuan di bata sai pargugoi mahami maulau no partu patik mi amin mari dihita. Poti madosatta martangiang mahita ale amanami jala di batanami na di Banua Gijang para siroha nasimurung bidahami hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa do pangelson nami nagudangi di jolom tatap hami maritehite asin roham jala sama dosa nami salhukna ala ni pakokok ni anak haulungan ni roham Tuhan Yesus Kristus si panguluhami amin. Bagan di bata taringot tu hasisani dosatta songonodo pakaholongin di bata di Portibion polo anakna nasasadai di lehon asa unang mago ganuk na porsea di ibana asa hanguluan naseleleng nilengna ibana hasangabom ma ide bata na di Gijang udul maita.
Kristen diminggutta sadarion di madena siat sadar zara 17 ay 17 sa 24 sada raja-raja 17 mamukka mesiat 17 sa 24 tajahama margati suring. Jadi dung salpu aka jamita odeng marsai ma anak ni parupuan sorangan nai pola pasang sidutu saikna laos tos hosana. Dungi dina parupuani matu si Elia. Aha parsamraku tuho ale halak ni debata ruparo doho tuau lau pasingoton dosaku dohot pamunu anaki. Dungi nina si Elia ma madok nasida boan tuson anak mi dungi dibuat si Elia ma anak nai sian apuanna laos dibuan ibana tu gijang tu bilut na ninganan nai jal dia pehon ibana tu podomanna. Dungi jojo ma ibana tu Jahoba ninama o ale Jahoba debataku tunglohot ma parupuan nama beluon soaraki marhinamago bahenonmu lau mamunu anakna. Dungi di pabustang ma ibana tuluhali digijang tidak danaki huhut jojo tu Jahoba ninnama ale Jahoba di batakku wa paulak mahosa di danakon tu bagasan ibana. Jadi ditangihon Jahoba ma suarani si Elia gabe mulak hosa nidak danaki tu bagasan ibana laos mangolu ibana. Dungi dibuat si Elia ma danaki jala dibuan sian bilut pargijang tutoru jala di leon ibana tu inana uhud didok si Elia ida ma nama ngulu do anak mon. Dungi didok parupuani matu si Elia nuaeng pe asa huboto halak ni debata doho jala hasitongan do hatani Jahoba naruar sian pamangana. Ido sahana martua do natumangion hatani debata jalan no peoksa. Amin. Tahdidakom ma hapor syautai
Songon na hitindak ko ni dongata sa porsaw di sa dok portibion rak mahita madok. Au porsea di bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tu palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai iman itu buhun si Maria na bagabea sa tondi porbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na may tarpajal do iba na dihaw pinasilang na tuat tu benuturu dung ditanam na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surugo lahundud tu siamun di bata Jehovah amanai para gogo naso tu dosani di sima ibana pangulak sugut tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditondi porbadia jaladong sada huria na badia huria atau panila Kristen akan abadia doho desani dosa doho diatai namado mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate doho anguluan nasora sudah amin udul maida. Tapi kayak matiting na masa duriata di bugasan mingguan. Tabi gema titing ni huriata di bagasan mingguon na parjulu guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu jubilate do topik huaso ni debata na panguluhon. Na paduahon pakubasion ni padita fungsional. Sadarion minggu 8 Mei 2022 padita fungsional HKBP Mampang Prapatan Padita Teti Dorinda Sitopul STH marhobas di HKBP MT Haryono na patuluhon parmingguon sikola minggu sadarion minggu 8 Mei 2022 mulai pukul 30 WIB maringanan di gedung serbaguna HKBP Mampang Prapatan patupao do parmingguon ianak kon sikola minggu ima kelas besar sian kelas 5 SD sahatu SMP na paupaton sosialisasi draft sentralisasi keuangan HKBP. Hobar tu surat pareses nomor 150 garing D Walu Romawi DKI garing Onom Romawi garing 2022. Taringo tu dengan sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP. Di hari Senin sia Mei 2022 nama ringanan di Balai Sinta Jalan Laksana Adi Sucipto nomor 20 Catur Tunggal di daerah istimewa Yogyakarta naing patupado sosialisasi draft sentralisasi keuangan HKBP nanaung ditotopon pimpinan HKBP sosialisasi sentralisasi keuangan HKBP ima nanidohotan ni pendeta fungsional pendeta Teti Dorinda Sitopul STH dot bendahara huria situa Harles Sinaga napalimahon pertanyaan sektor. Di hari Selasa 10 Mei 2022 masuk pukul 10.30 WIB patupao do pertanyaan sektor di sektor 5 di Jabuni di bagas ni keluarga calon situa Ernadiak Boru Samosir maringanan di Jalan Kebagusan Raya nomor 117 RT 2 RW 4 Kelurahan Kebagusan Kecamatan Pasar Minggu napaonopon patanakon hatani debata manang PHD. Di hari Selasa 10 Mei 2022 pukul 10 WIB naing patupao do PHD inahanna maringanan di gedung serbaguna ni sosohon matusude inahanna asariama madhoti PHD. Di hari Sabtu tanggal 14 Mei 2022 pukul 10 WIB naing patupao do PA Ina Debora maringanan di gedung serbaguna ni sosohon matusude Ina Debora asaria madhoti PHD na papituhon parheheon sekolah minggu. Hobar tu program sekolah minggu tahun 2022 di hari Minggu 20 Mei 2022 di parmingguan pukul 30 WIB ima pesta puncak parheheon sekolah minggu do tema Yesus senantiasa sertaku
dibuat sian Yesaya bid 24 sada ayat 10. Rumang ni kegiatan prapesta parheheon sekolah minggu ima sadarion minggu 8 Mei 2022 sidung ibadah sekolah minggu dipatu pada lomba mewarnai tu kelas kecil na maringanan di Bagas Nabe di Papungu na lumabat di hari Jumat 10 Mei 2022. Lomba storytelling tu kelas 5 1 kelas 7 na maringanan di Bagas Nabe di Papungu na lumabat di hari 5 Mei 2022. Na pawaluhon Pesta Gotilon 2022. Pesta Puncak Gotilon naing patupota di hari Minggu 2 Oktober 2022. Rap mahita manupahi di Pesta Gotilon rumang kegiatan ima di hari Minggu 15 Mei 2022 naing patupaudo bajar ni sektor 2. Na pasiahon kebaktian Padang Naposo Bulung. Di hari Sabtu 21 Mei 2022 pukul 7 WIB selesai maringanan di Pila Pancawati Bogor. Naing patupaudo kebaktian Padang Naposo Bulung HKBP Mampang Prapatan pinabotohon tu sude Naposo Bulung. Asa mangisi formulir marhite linggo gel from na naing disagihon. Pendaftaran paling lambat Minggu 15 Mei 2022. Na pasapuluhon pesta perninggotan hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Di hari Kamis 26 Mei 2022 ima pesta perninggotan hari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus. Marminggu na somal dohita manang bahasa Indonesia pukul 7, bahasa Batak pukul 7:30. Marpulia tujolo dohita bahet tupak tu pengembangan masyarakat HKBP manang Pekmas HKBP. Pasapuluh sadahon pesta paduan suara lansia sedistrik. Di hari Minggu 25 Juli 2022 maringanan di Sopo Marpikir HKBP naing patupaudo pesta paduan suara lansia sedistrik. Pendaftaran paling lambat Senin 10 Juni 2022. 12 ruas Namar Sahid. Tabuama di Bagasat Tangyangta tu ruas Namar Sahid. Nyonya Sinaga Esther Rebeka Angeli Boru Siaturi sektor Tolu. Dirawat di Rumah Sakit Brawijaya Kemang. Hatani debata pasaha madalam mutu jahuba jalahaposi ibana asa ibana paturehon dibuat sian pesalmen biddu 27 ayat 5 pasapuluh tuluhon ulang tahun kelahiran parhalado dohot ruas pasaton selamat ulang tahun turuas ni huriatan namar ulang tahun di Bagasan samingguon didok hatani debata madok moleate mahamu siala saluhutna ai ido dipangido di batasian hamu marhite-hite Yesus Kristus sian sada Tesalonik bidu 5 ayat 10 alu 14 parhepengon terlampir akapelean hamoleateon dot nasing naso jinaha dititingon taida madiharotas acara na adong dihitabe songonima titing ni huriat tadi Bagasan nasa mingguon tuhatta ma nama masu-masu tapasada marohatta martangyang mahita. Hupuji hupasangap pami maho ale debata Jehovah na marhabangsa di badua gijang di Bagasan roha na madok mauliate Tuhan di saluhut na pinatupam di ngulu nami tarlumuwi matahedihahi pason na marhahi pason hami boy sahat di huriamon di namamuji pasangap pokok mauliate Tuhan di saluhut na naung pinatupam di nasaminggon di hurianami mardalado denggan di Bagasan dame mauliate Tuhan molo di Bagasan sadarion si anak nami sekolah minggu nungaboy marminggu di ngananon marhadomuan sahatu nanaing patupaun nasida puncak parheheon nasida di 20 Mei 2022 mangido hami Tuhan huboto hami do oddo nagabe si patujulon nami di huriamon atong pasu-pasu manasida saluhutna pasu-pasu nang guru nasida guru sekolah minggu bae manasida gabe anak si patujuloon di jolo nami tarlumobi di jolom ale Tuhan bae manapinatu panasida gawe sobbaon nasida marado pokok baen nasida gabe bintang sian hami sian HKBP Mampang Prapatanon
Moliate Tuhan molobui do pihami mangihutton sosialisasi draft sentralisasi keuangan HKBP. Nani dohotan ni paditanami inang pendeta Teti Dorinda Sitopul. Suang songoni bendahara huria nami Situa Harles. Tuhan huboto hami do dang nadingananon di patupai alai porsero hami Tuhan nadonganammu nasida di pardalanan margugu nasida mangulahon haidan marparbue tahena ni ulahon nasidai gabe boy patupaon nami di huriaon di HKBP mampang prapatanon lau pamajuhon parhepengon dohot keuangan ni HKBP mauliate Tuhan di bagadasan nasamingguon patupaon ni huriam do pertangyangan sektor suang songoni patanak konhata ni debata na pinatupa ni PHD ina hanna dohot ina debora Tuhan mangidu hami sosoi rohani ganup ina hanna dohot debora asa maringgas ni rohana sida rotu ingananon mangihutton maddohoti tarlumobi di nama bege hatami asa bui imar parbue di gulmit ningulu nasida marsada-sada Tuhan martangyang dohami tu pesta gotilon nanang pamasaon nami di 2 Oktober 2022 mangido hami Tuhan lean roha na manadda di hami nasian hodo hujalo hami salhutna tarlumubi tahedi roha na ukap pasahatton manupahi nani leami Tuhami mauliate Tuhan husobahoro anami tuho mangido hami Tuhan di kebaktian Padang na pinatupa ni Naposobulung na dipatupa tanggal 21 Mei 2022 Tuhan mangido hami tuho ramoti nasida pasu-pasu nasida bain marparbue na niula nasida iya le Tuhan asabulei gabe sulu-sulu di dalam nasida di akaari na mangihut mangido hami Tuhan huboto hami do molo rang nanaik kutuban wagijang mari suang do sudena ni ulam di Portibion alai na patupaon mudo na patupaon nami do pesta perninghotan hananay ni Tuhan Yesus Kristus di hari Kamis 26 Mei 2022 mangalopit tangat hami Tuhan lean hipasod di hami alahu patupahami doi di parmingguan songon na somal asa marhiti-hiti yali Tuhan lammarlas ni rohami lamar gugu hami di namangulahon akaulahon lomo ni roham suang-songon ni mali Tuhan di pesta paduan suara lansia se distrik nanaing di Patupa distrik tanggal 25 Juli 2022 Tuhan sosoi rohanya kalansia lean nasida pikiran doho parbinotoan mangedehon edde puji-pujian jala baema akai de puji-pujiani gabe ngulu nasida gabe si patuduhonon nasida di parnguluan nasida mangajari hami aka sudut na poso Tuhan mangalopit tanga kami di ruas na marsahit mangidu hami Tuhan Nyonya Sinaga Esther Rebecca Angeli Borusiaturi manang ngolotung adong dope aka ruas na marsahit sian huriamon huboto hami do Tuhan molotung pe di pamasaho halungangan na juluk nabui doi tarpatupaho di tikyon jalabui doi takas ay dangadong ali Tuhan na mga bati lomoni roham atong lian mahahipason dia karuas nami na marsahit dia kahon na hurang sikop hahipason na pasu-pasu Tuhan na pinatupan ni keluarga asa saluhut na imakorhon hahipason dot dapot hamamalumon ni sahit mauliate Tuhan molo diliak kodope sa taon umur na gajang dia kana marulang tahun di bagasan na sa mingguon huboto hami do Tuhan sian ho doi pasu-pasu doi diho sian ho alai mangido hami Tuhan ajari hami naung lamoru do ngulu nami sa taon asa marhiti-hiti lam hupasahat tami diri nami tuho hupasahat tami ngulu nami ay horo napunay atong pasu-pasu manamarulang tahun ni jalalian na sida marlas ni roha Tuhan marhiti-hiti guarni anakmu Yesus Tuhan songonido nang bangso nami do uluan nami mangalopit tangat kami Tuhan lihat di nasida hipason lian pikiran na denggan na marhabiaran maradopoko asabuy akapangulo ni bangso namion manguluhon hami rakyat nasida di bagasan dame
dohot rohana marhabiaran maradupon ho. Atong Tuhan, nang di bagasan na sa minggon, hulyak kami mahupagonggo ko pami mataw di daging nami tuho, gonggo mi hami Tuhan. Asabuy hami, marlas ni roha to tong digulo nami. Nang hatam na nang si patubigihonon nyamang padita nami. Pasu-pasu hami Tuhan mabigi, lehan tedu perbadia tu hami tuganu pikiran nami. Asa unang adong namulak kami dang taruli pasu-pasu sian ho. Huboto kami do Tuhan pardosa do kami. Jumulu kami ali Tuhan urasi di pardosaon nami. Asa talup do pe kami majalo pasu-pasu sian ho. Mangasahon guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Husob bahok kami tangiang elehele nami ot tuado pammi. Moliate mariho Tuhan. Amin. Maridda mahita hupaupulian sa daa sa dawi.
Sang Yang Mahita dameni debatana sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Turpuk jamita di minggu tasadarion di mana tersurat di Ulangi Apostel Sia ayat 26 satu di obak puluh tolu di pangulu si Tabita. Dungi adong ma di Joppe perempuan sada na Porsea na margoar Tabita astuana hije manang Dorkas na sumurung mangulahon na dinggan do mabayan asini roha. Tongoma di akka ari marsahit ibana laos mate. Jadi diburi ma ibana di piakom ma tubilu pergijang. Alai jonok do huta lida tu ta Joppe. Jadi tarbege ma tu akka dongan si Petrus di si gawe disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi asahu matop ibana ro tu mopot nasida. Jadi hehe ma si Petrus madongani nasida asaruk sahat itu gihom ma ibana tu biluk pergijang. Jadi Roma madapoton ibana saluhut buru-buru na mebelu akan tangis di patu dua tu ibana ulus dohot abid akan pinaulini si Tabita ada orang rap dope do nasida. Lai di palau si Petrus manasida saluna dungi marsinggang ma ibana martangiang ido pakom ma bakai ido ma o Tabita he maho jadi di pabidok ma matana dungi dina di dana si Petrus hudul ma ibana. Jadi disurduk ke matana paheon ibana tungi di jauh ma akka nabadiai ro akka buru-buru na mebelu di pajongjong ma ibana mangulu di jolo nasida dungi sarmai di boto saluh pangisini huta Joppe jadi torop do gabe Porsea di Tuhani alaina nia do lelengna ibana mian di huta Joppe seorang di sada halak namargor Simon si Pauli hulik kuling oni masa di hita kadongan sa Porseaon di pabotot turpukodo tu hita sadarion adong tanda mujizat tanda halongangan najulu sadarion satu naneng rodope Tuhan itu masih hidup memberikan tanda-tanda mujizat bagi kita. Amin. Ido ko hapor syatari debatana marhuwaso panguluhun Tuhan yang berkuasa untuk menghidupkan takolasada di pahehe namate Lazarus di pahehe putri Jairus anak janda Sarpat, anak perempuan di Sunem, anak janda di Nain, do di Turpukon, soni Sadrak, Mesak, Abednego, na melue sian hamatean, tungku api, soni naksi Daniel, na melue sian bebeni singa, melue sian hamatean, soni do nang hita sadarion, di pelue de batado hita siya COVID sa polusia, mulunga marjuta jol mamate lani COVID, selamat do hita. Inang do amang sian hamateani alani kopujut ta Tuhani atenang ya alani gugut ta beuluan ni uriatem te hari ono tori buat Tuhani atori sederpi odo dihita akadongan sa Porseaon si Tabita manang si Dorkas ima murid pertama ni Yesus buru-buru alani do dokon molo leleng terjalo HKBP padita buru-buru molo leleng di jalo HKBP situa buru-buru alasanna aha didok adang murid ni Tuhan Yesus buru-buru dungi alasan nasing anak udang cuti ni akka buru-buruon inna alai ternyata adong do murid ni Yesus pertama perempuan ima si Dorkas manang si Tabita sahala tukang jahit alai dang jahit mesin jahit na sonari dope
Olah digas beting jarum tangan dobe. Tabayak koma buama tiap hari si tabi tahun jarum abit mangalehon duk sae duk sidung jaitan naon tu akan pugos akan mebelu. Jadi dangarong dope tiki na songoni berbuat songoni. Ala yang ko sidor kason manak si tabi tahun di zaman ni nunga sai mangaleo naka pangurupan manang diakoni sosial. Tu akan mebelu. Napugo sudah, ang janda kaya te. Ang gonoangon janda kaya kurang. Ang gonazolo janda na miskin do. Alani dung mate si dorkason wangangguhi makan na bebelu. Mengedungi. Emang dorkas wana mamyo oro na baju na myo. Oh ni madung ni utete. Awon lo itu kihutan na tawo mangadung. Ubige ihuta jam-jam sehari jam 2. Amang dia do bantu dia nama kasih minimum tinggal ko. Diba do na mangadungon naro. Ai ko tahu tak kami binike mangadung ate. Lautur meduga. So nama. Oleh dehone dehuri ai. Na na da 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 tarebani natai ma song rabuti. Senena mai jama jo pak no. Bayar duka sadik. Amang tinggal ko amina. Jama jo yuwen non jama si baju no. Amang. Dia. Engot tamu do bek na mebelu. Ekan rombongan na mebelu na magdi so. Kainahan nate. Ale odang na mebelu mangadung si Dorkas. Tang pinoto anak buru beso arung cerita suami naka. Tarong idok margeleng, nang idok imana janda. Alai tukang jahit do nama tehon, alai sepalia tukang jahiton jahitan no tukang belu. Ya dung ya kajandom mai bana. Cai batu dua batu akajal mo nyodo baju mina jai moda Dorkas. Nah alani holong ni rohanai. Ai argado dan zulu baju dan noeng odo. Bilik 1 dapat 2 kan. Ibu sih kurang ke baju noeng. Bilik 1 gratis 2. Airang menoto bete. Dungi adong ma dicope perempuan sada na porsea, tapi yang percaya betul sama Yesus Kristus. Na betul-betul porsea yakin tuhuason di Yesus Kristus. Na mangasahon manada Yesus Kristus ibadah ngoluna. Jalai ko mangulaw song nabi ni Yesus Kristus. Aha manatar bainaw song tukang jahit tau ilo maksudna. Bamajahit tadi. Ahama bayanoku song namaloau merkur angajari kurma bamolo mate kan guru koritor ya dungi ma do ma pedita mandungi hamang guru nabi itu dia nama kami ise nama mangajari amin molo situ di mana na burju bahasa ya dungi unang atong bamate situ la song arong nang mengadung ate ngeri di ka ai mengaduk ko kan dari hutan malu song mengadung ang namate ya dukun ana wahado hoy na saya pikir-pikir mana bebani mana sejepek ka ala ya ala ni holong ni rohani jolmai tu akan aporsiai molo mate mana sude make merasa kehilangan ini maksudnya olah situ na burju di mana semua merasa kehilangan pendeta pun nangis dia daripada amoding mate ina atok tahu bete memang suarok si ngotos sanorin ale molo mengadungi lo sude alana budu terjadi nang harus satar mate pedita enggak ada yang nangis ana waro sadang tangis sekaruasi ina jugule pedita ina olah kemeng na perlu sina belas songoni do ngali-ngali nakpe rupanya holan hata na udah kotu tapi kenyataan. Tadado ruas ni huria molo modeng ibana molo ne burju di bana iko go do marja toja jol mai mamereng masihol. Dungi ede ositu mare de mahita dungi merhali yang mahamu sama perpisahan teror jol mai. Yang ko sapa lai tadado da bai paso biru. Belum air roka. Ala ido dison ala na burju do sidor kason ala parholong ni roha do operasi roha na sumurung sidor kasoni na taon
sudema kana mabelui marroan mangangguhi kehilangan merasa aduh sedih kali ya kok bisa orang baik itu cepat meninggal. Anu masa doi hari pertama berjudo sasalahon alih atau ju Tuhani. Anang berjudo sada keluarga lai siadong karo pencobaan arong dia teh. Harus ada huriah yang berjuan. Suami istri do kelengan berjuan. Ale persepuluh tu gereja terus. Ibadah peti-peti jabunai. Mula hasil likaunai ibadah masa 10%. Manang gereja Katolik pero tu si lihat do hepengon nasa petion. Tiap bulan mana gereja pe hakai GKPI malah masjid pe lihat do. Alai pasti kalau mana ngatu Badung betor mati do tabrakan naik motor. Barang nindok be manangah kan. Burju keluarga ale kesoni macubaan herong lihat eh soni masih tapi tahun ne burjuan iu tayo pion holani mana mana burju anak buru do be ale ngasai manguruf ya kena bel ale to pu marsahit las tosso sana idok sumurung ma mangulau na dengga do mabayan asini roha mempunyai nilai lebih mau terberita ma si tabi tahu dihutai betul-betul na jiwa luar biasa namar huri. Tongomma dia ke ari marsahit ibana lasmate. Jadi diburi ma ibana di pihak koma tu bilik pergijang. Imandikan maksudna. Tongon muslimet imandikat dote. Hita bahasa yang mandikat tahe. Imandikat doto. Ang do salon naka. Ina terjadi mati rosta imti hari ono nebega kan ina tahi. Ime kavi. Isalot do buti. Besong ni kota kape naroa. Angkoi hu tarang pola songni ka. Anak songni do kesongni do ibadah kiro nama mati. Manang imandi ka do sama muslimi do ilap mati, payes mati. Juga tima baju-bajuna ipihak kemalai jonok do di hutalida IBG ai kebetulan sado si Yohanes do si Petrus. Pengamampang merupani ai di Haudo di Jakarta Pusat do tajuma telepon jona betul Roma to pitangnya kebui mangulu pas hera jolma molo nama ate gay mangulu hera kita te la jarang ato apa dah ngadong beda ni na do kelahiran ala na jok do tabi kelahiran gabi nang herak kita itu bagalang nak bayi do mau lihat mah. Coba jo na tubuh saya satahun di Portibion tubuh na yang mereka tubuh jolma mujizat na mete alai ala jarang nama te gabe herak kita dang mungkin ina kajolmai enga amate dok si jenma dok amate dang mungkin mangulu hape ngapi itu di bahehe dewata jolma si Lazarus he boru si Jairus he boru jandai sarbat he anak perempuan Sunem mangolu janjari nain mangolu puasa dang porsehi tadi hayon ni namate marhiteon porsehi dua kebangkitan orang mati nang peha dua kita hehe marhitei do dipasing kita porsea do hita di hayon sidakan suatu waktu kita mati dibangkitkan bisa ale dang rap behita kan asora behita do si Petrus si Yohanes itu nesida do lian huasoi. Kalau hami dang bui hami dang ilak kuaso pa eon para berita di rokok. Beda tu coba saya waku ka bapak ditema sudah pangulu sudah nama teh menyerari beda. Ada yang nomor sahid disuruh dohi takkan ke perhelaro dungi tangga kamu bakau mami yakin nanggoi tersurat dohi. Dalam nama Yesus pasti sembuh yakin. Marhite turpukon daksa dia dope akasahit tai beban bebatai nebui pamelubon di Tuhani silakan nama te bui mangulu itu nang ron dalam nama Yesus amin manangaha holsoni rohata pergumulata sahita holsoni rohata dalam nama Yesus akan dipulihkan akan disembuhkan yang lemah akan dikuatkan nama pitong bui marnida nanengel bui marbinegi napapang bui mardalan di patu-patuhan ini dan mujizat masih terjadi sampai sekarang juga harus kita aminkan diyakini mujizat masih terjadi. Jadi hehe masih Petrus madongani nasida asa duk sahat ditogio may bana tubilu pergijang
Jadi Roma madapat ni bana salut buru-buru nama balu akan natangis nakin. Somat tong. Macam mengadungi. Ayo Dorcas puji nama kami. Amang bersunai hona. Olah ros betul sojol. Tenang dong, tenang na. Tenang dong udah. Di patuduh tu ibana ulus nai dokon nama balu. Non nai lihat tu kami on Petrus amang padita nami baju nami on ina. Dok ulus nami on napi na ulun sita bito don ada orang rak dapat kami dok nasida. Alai di palau si Petrus masa sida. Setai bida inang datu sajuamu samartang yang juawina. Morot juamu. Dungi marsinggang mai bana martang yang. Didok bakom ma bakai didok ma. Oh Tabita he maho. Oh Tabita he maho. Oh Tabita he maho. Bangkitlah. Tabita, Dorcas, bangkitlah, hiduplah kembali. Berjalanlah. Adong molo iturbuk nasing makanlah. Lihat kamu manganin. Yang mati bisa hidup. Yang mati bisa hidup. Jadi di pabidok mama tanah dungi dina si Petrus hudul mewan langsung duduk yang meninggal ini. Luar biasa kan? Lapatana tidak ada yang tidak bisa dilakukan oleh Tuhan karena Tuhan yang punya kuasa. Jadi disuruh kembatangan na paheon ibana itu guma dungi di joma akan nama na badi rap do akka buru-buru nama balu di pajongjong mai bana mangulu di jolo nasi. Luar biasa. Odo dihita akka amanami nanami na perjolo ahamana ni ulan ni sita bitau dinguluna melakukan yang terbaik dalam hidupnya. Songoni manang hita dapat tuduh ma ahamana boy kanaring kasi bayanot tamang enang dingulut tahun nak pengai baik kamu ate turus mai bayan. Arang rosa ada cerita bisa ada huta petani jagung di mana pakai bibit unggul terus berhasil pertanian jagung naon bagak nomor sada setiap tahun do dibagi-bagi tu dong sahutan naon bibit unggul nai setiap tahun rogat di tahun dibagi masih bibit unggul nai na berjuan nama tahun asa denggat jagung munai nang amang nama bibit na gratis bayi denggam masudi arutai bertani suatu sedatiki sukun halak mai bana bahasa ulo amang mai bagi-bagi bibit jagung na bagaki tuak kajol maina beiro ai mulai suak kalahina sorengan penyer buka silang gabe sorengan be jagukon na kamu lo sorengan bibit nyalakan iwat seranggairo perkawinan silang gabe makana waliat doina jadi mulo talian na ringkat jol maina ringkat donaro ale mulo tapasob do naro di alakan baulo do naro ai itu edete mulo sinuan ka hasang do netu mulo sinuan garong do netu itu ate nangate perat ko kamu di mulo sinuan hasang do netu mulo sinuan garong do netu mulo sinuan nadenggan do naro molo sinuan naroa sai naroa do naro le roa sorak ko te nong jagor macita lagu be molo sinuan ina hasang do natu molo sinua garong do natu molo sinuan naringga do natu kayak magnet gitu molo sinuan naroa parjahat do ronganna akan naburju do ronganna warsawa akan sukses saparpunga do na sida udul alak kana lao tu beriban saitu lao tu beriban jadi balas doroha amereng mampangon akana Marsilia Leon terus kau main nangate harus diteruskan karena berkat juga kan kayak magnet katanya orang marhite hepeng kesehatan kesuksesan akan mengalir Tuhanmu pasu-pasu ni Tuhan emang ulu Tuhan ibereng doda na berjuro amat tahun na leano do soban berlibat-libat bahkan maratus kali libat alai malu sei dang berju Roma kana jahat di Yerusalem
itu diserang Babel itu karena ada perempuan bangsa Israel yang melacurkan diri. Holan alani saute gitu. Ang buru-buru na baga isi dua halak. Tang arang maboto tapi seperti magnet. Nebukadnezar datang untuk ayo serang hancurkan Yerusalem dan bait sucinya dijadikan tempat persundalan. Hanya karena dua perempuan cantik di Israel yang mau melacurkan diri. Itu horo molo naroado di bayan naro. Pada waktu Salomo sangat baik hatinya, semua mengirimkan dari Libanon kayu ares untuk membangun bait suci. Berarti magnet dote. So narong WA. Tangarok telegram sih. Alai dok molo sadi hari hita mabenda dengan ata rosa diri do sama magnet itarik akan nadinggani pas-pasi. Coba dulu kita jahat, mana menjauh semua. Akan keluar semua. Ido neng dohono ni turpoko jamita songonima godang ni siaran televisi na pabawon hanya kejahatan pembunuhan begal. Di dia doang hasil tongani di gereja. Angko di luaran hanya kejahatan, perampokan, pemerkosaan, pembunuhan, korupsi. Barang arong iso pemerkosa dah gereja nanti. Arong pembegalan di so. Kita duduk bersama di dalam Tuhan Yesus, kita minta kuasa Roh Kudus supaya kita diberkati, semua lancar semua. Karena mar pesta ringga sudah lancar ate. Karena pamuliburu dengan pamulian anak semua lancar, pahopu dengan karena sekolah masuk negeri akan yang mau kerja masuk PNS itu karena doa kita. Percayalah, harus percaya dalam nama Yesus. Ikut doa dipatita do dalam nama Yesus harus sukses. Dalam nama Yesus harus berhasil. Semua tantangan gangguan harus jauh. Basida kasih Petrus si jauh ngamate bui pangulu si Tabita. Apalagi maha panggil doamu namang, panggil doamu nenang. Tanya kau kamu di gerejaon pasti dijawab oleh Tuhan. Tuhan itu tidak tidur, Tuhan itu tidak mati. Hidup kita harus menjadi berkat. Odo jamita renungan di minggu tasadarion, sudedo terpuk jamita di sekolah minggu, di remaja, satu lansia, taringok tu kuasa Tuhan di minggu, yang bisa menghidupkan, yang bisa membangkitkan, yang bisa memberkati, yang bisa mengusir segala kuasa kejahatan, kuasa iblis, kuasa setan semua jauh. Walau rapi tak menangakoni jauh semua. Roma kana dinggan di ita pasu-pasu Tuhan ini kita. Amma terbu jamita nama lihat semangat di kita di minggu sadarion. Amin bertanya kita. Mauliate ali Tuhan di papasodo rohanami taringo tu aka pasu-pasu anak si calon nami. Merhite ka tanda-tanda mujizat ka tada halongangan seperan naru bisa tu pada nebaru satu sadarion ali Tuhan. Itahi rohanami do aka tanda mujizati saur Tuhami. Asa hehe hami bangkit janaka keterpurukan saka sahid malum sudia ka ulon nami berdala dengan ali Tuhan. Odo pangasah kami sudah naka rencana ni ruas ni uriam kaparhalado asa pasu-pasu kami berdala di bawah dami dola sendiri di bagasan Yesus Kristus. Amin. Mari kita
datangnya koma peleata. Ale debata amanami na di benua gijang. Odo haroroani saluhut si leo na dengkan do nasa ulibasa na malutus. Upasa tai masian na nilon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu me jala ramoti asa ho parhasia kami pilihanon. Pati bulon harajau mu di tonga-tonga ni uriam do di portibio. Buhay marwanami marhite-hite tordim. Asalam mutadahami gorang ni si leon mi tuhami. Asalam gir-gir hai mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di benua gijang sai pinarbadia maguarmu sai Roma harajaonmu sai saut malomo ni roham di benua tongaon son na di benua gijang leo matuhami sedarion hanguluan siap hari sai sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan de batama ho disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala sima rohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaoron madamena tutodim. Amin.